baru dikatakan orang dapat makrifah. Orang yang benar-benar kenal Allah dengan hati. Itu yang katakan al-arifu billah ataupun golongan arifin. Kita ni baru al-alimu billah, ilmu dengan akal. Kita ni baru mengenal Allah dengan akal. Kita ni boleh dikatakan, sama ada saya bercakap maupun saudara-saudari yang mendengar ni, boleh dikatakan al-alimu billah. Alim dengan Allah artinya mengetahui Allah itu, kenal Allah itu dengan akal dia baru. Bila kita kenal Allah dengan akal, tak ada takutnya, tak ada gerunnya, tak ada gentarnya, tak ada asyiknya, tak ada cintanya dengan Allah, tak ada rasa hebat. Sebab kita baru kenal dengan akal. Itulah melalui pengajian kita, wujud kidam baka, ada sifat 20 dan sebagainya itu. Baru kita kenal Allah dengan akal. Tetapi kalau orang tu kenal dengan hati, bukan al-alimu billah, dikatakan al-arifu billah. Orang yang kenal Allah dengan mata hati. Orang yang boleh kenal Allah dengan mata hati, barulah orang itu akan menjadi orang yang bertakwa. Baru orang itu boleh kontrol diri. Barulah orang itu boleh dapat melaksanakan perintah Allah sungguh-sungguh, perlu dan sunat. Barulah orang itu benar-benar dapat meninggalkan perkara yang dilarang oleh Allah, sama ada yang haram maupun yang makruh. Kenapa? Dia dah kenal Allah dengan hati. Sebab rasa takut dengan Allah dah ada, rasa gerun dengan Allah dah ada, rasa cinta dengan Allah dah ada, rasa tadaruk, rasa rendah diri kepada Allah tu dah ada, rasa hatinya sentiasa sedar yang Allah melihat dia saja dah ada. Sebab itu dia boleh kontrol diri ni. Sebab itu kuat dia melaksanakan perintah-perintah Allah, kuat dia menjauhi larang-larang Allah. Tetapi kalau kita masih kenal Allah dengan akal saja, yang kata al-alimu billah, alim langit macam mana sekalipun, hafaz Quran pun ratusan ribu lah hadis hafal, macam kita ni lah. Tapi peringkat awal, perlu saya ingatkan, peringkat awal kena kenal Allah dengan ilmu. Mestilah melalui ilmiahnya untuk mensahkan akidah kita, untuk mensahkan iman kita. Tetapi tak cukup diletak di situ saja. Tak cukup kita mengenal Allah dengan ilmu semata-mata di situ saja. Mesti ditingkatkan hingga kita boleh mengenal Allah dengan hati. Hingga kita menjadi orang yang makrifah dengan Allah. Dia katakan al-arifu billah ataupun golongan arifin itu. Jadi orang yang dapat hakikat, barulah yang dikatakan orang itu makrifah dengan Allah. Selagi orang itu belum mendapat hakikat, maka orang itu tidak dikatakan makrifah dengan Allah. Baru al-ilmu billah, baru al-alimu billah, baru ada ilmunya tentang Allah. Dia percaya dengan Allah kena ada ilmunya. Jadi orang yang sampai dapat hakikat, barulah orang itu nampak berakhlak dalam kehidupannya, berakhlak kepada Allah, berakhlak semua manusia. Pribadi yang cantik, indah, moralnya tinggi. So, saudara-saudari para hadirin yang sekalian, saya tambah sikit lagi. Katalah seorang tu dah memahami syariat, sampai dia tahu apa itu yang wajib, apa itu yang sunat, apa itu yang haram, apa itu yang makruh, apa itu yang harus. Sama ada 5 perkara tu dia tahu, yang ada hubungan dirinya, rumah tangganya, tentang kehidupan makan minum dan lain-lain, dia dah tahu. Kemudian dalam pelaksanaan, dalam hidup sehari-hari dia laksanakan pula. Perintah suruh dia buat, perintah larang dia cuba tinggalkan. Tapi masih lagi dia terasa tak ada syukur kepada Allah, tak ada redha, sabar yang tak ada, rasa hebat kepada Allah masih tak ada, rasa gerun, rasa cinta, rasa asyik dengan Allah masih tak ada. Tetapi yang ada dalam hati masih ada rasa hasad. Terasa dia ada masih hasad lagi, dengki lagi, pemarah lagi, pemberang jadi lagi, ya, masih keluh kesah lagi. Jangan dapat ujian sikit keluh kesah, tak tenang lagi jiwa. Masih lagi tamak, gila pangkat, gila puji, ya. Bila orang keji dia masih lagi rasa sakit. Padahal dia dah bersyariat, dah mengetahui syariat, dia rasa dia dah buat, laksanakan sungguh-sungguh dalam kehidupannya, seolah dia sudah berterikat. Tetapi soal kebatinan tak ada lagi, ketenangan hati tak ada, sifat mahmudah dia tak miliki. Bahkan yang dimiliki masih lagi sifat-sifat mazmumah. Ini kena koreksi diri dia sendiri. Mesti ada salah dan silap, mesti ada salah dan silap. Sebab Allah dah berjanji, ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Ketahui ilmu, mengingati Allah itu boleh menenangkan hati. Dan orang mengamalkan syariat dan tarikat itu, Allah memberi jaminan akan diberi sifat-sifat mahmudah, dan Allah akan ungkapkan sifat-sifat mazmumah, menjadikan dia akan tenang hati dia. Tetapi dia dah bersyariat, sudah berterikat dalam hidupnya, dia rasa begitu, tetapi masih lagi tak dapat memiliki sifat-sifat mahmudah. Yang dimilikinya adalah sifat-sifat mazmumah, hingga hatinya sentiasa keluh kesah berhadapan dengan suasana hidup. Ini kena cek balik, kena kaji balik, kena muhasabah diri dia.
Kena hisap balik diri dia, kena perhati lahir dan batin, kena lihat. Boleh jadi ilmunya tak tepat, boleh jadi kalau ilmunya tepat, ilmiah yang tepat, pelaksanaan pula tak tepat, pelaksanaan yang tak betul. Mesti ada salah dan silap, tak lahirnya batin ni. Tak bidang usuluddin ni, bidang fiqh ni. Tak bidang fiqh ni, bidang tasawuf ni, mesti ada salah dan silap. Umpamanya kalau kereta kita satu hari kita lihat perjalanan tak berapa betul, dah 3 serenda, kena cek. Boleh jadi barangkali rodanya barangkali dah tak berapa betul. Mungkin ada 1-2 skru yang tercabut, mungkin ada dawai dan wayar yang 1-2 yang dah putus, mungkin steering yang barangkali dah tak berapa betul, mungkin enjinnya dah sudah lama tadi overhaul, mungkin barangkali ada barang-barangnya yang lain. Di bidang-bidang yang lain yang ada dalam kereta tu yang ada salah silap ni, yang nak kena periksa semua, periksa semua. Sebab kereta tu kadang-kadang 1-2 skrunya saja longgar dah lain perjalanan dia. Itu baru skrunya, betapa kalau roda tercabut, betapa enjin tak boleh di-start, lagi berat. Begitu dalam ajaran Islam ni. Kadang-kadang sikit di bidang fiqh, kadang-kadang sikit di bidang tasawuf, kadang-kadang sikit di bidang usuluddin, membawakan kita nanti tidak dapat hakikat, menjadikan kita tak berakhlak, tak dapat memiliki mahmudah. Yang kita miliki mazmumah, baru sikit. Jadi orang yang benar-benar bersyariat dan berterikat dalam kehidupannya akan diberi oleh Allah nanti hakikat. Hakikat itulah buah ibadah, buah syariat, buah iman dan Islam. Dan orang mendapat hakikat, itulah orang yang benar-benar makrifah dengan Allah, orang yang benar-benar kenal Allah dengan hati. Jadi saudara-saudari, para hadirin yang sekalian, nak dapat buah Islam ni susah. Saya ni boleh bercakap je lah. Tajuk ni berapa lama saya cakap dah, semenjak 8 tahun dulu saya cakap. Saya sendiri yang bercakap pun tak dapat buah lagi, tak dapat hakikat lagi. Kadang-kadang syariat ni pun kalang kabut lagi. Kadang-kadang cara tarikat ni pelaksana pun tak kena lagi. Dah betul, dah belajar ilmiahnya, bila melaksana tak tepat lagi, tak tepat lagi. Tak usah nak dapat hakikat syariat pun lintang bugang saya lagi ni. Pelaksanaannya itu yang katakan tarikat masih lagi lintang bugang. Sebab itulah kita pun hidup lintang bugang. Tapi ini satu kebenaran terpaksa diperkatakan. Boleh jadi ada di antara saudara yang kuat dalam segi jiwanya, imannya, dapat berbuat, dapat bertindak lebih dulu daripada kita yang bercakap ini. Jadi kita hanya berani bercakap benar saja. Nak melaksanakan yang benar ni sampai dapat buah Islam, dapat hakikat, amat susah sekali. Sebab apa? Mata kita ini masih lagi tak dapat melak daripada maksiat. Makan minum kita tak haram pun syubhat, sama ada kita sedar atau tidak. Pergaulan kita, tempat kita belajar, masyarakat kita, rumah tangga kita, semuanya itu mengganggu iman kita, tidak benar-benar berbencorakkan Islam. Kita mau ibu dan ayah kita tak mau, kita mau adik-beradik kita dalam rumah tangga kita tak mau, kita mau anak kita, isteri kita tak mau lagi. Jadi itu yang semua boleh mencacatkan hal-hal Islam kita. Sebab itulah saudara-saudari yang sekalian, dalam kita nak hidup secara Islam, supaya kita dapat keselamatan di dunia dan mendapat keselamatan di akhirat, hingga kita dianggap oleh orang-orang yang salih, dianggap oleh Allah orang yang muttaqin, yang akan dibela oleh Allah di dunia dan di akhirat. Bukan boleh cakap-cakap syarah-syarah macam saya pada malam ini. Bukan boleh main semangat-semangat, tidak. Kena belajar sungguh-sungguh semua bidang, semua babnya. Yang mengandung ilmu hukum tadi, dah kita belajar betul-betul, nak kita laksanakan sungguh-sungguh hingga jadi tarikah, hingga syariat itu dah kita tebuh dan jalan betul-betul. Barulah nanti barangkali Allah akan bagi kita hakikat, buah daripada Islam kita, buah daripada ibadah kita, yang akhirnya kita akan dianggap orang yang benar-benar makrifah, kenal kepada Allah, yang diberi gelar dengan al-arifu billah ataupun golongan arifin itu. Cukuplah sekarang ini ceramah dari saya tentang tajuk hidup mengikut pandangan Islam. Jadi kalau ceramah saya ini tidak teratur, kurang sempurna, tidak begitu ilmiah, tak dapat memuaskan kepada saudari pada malam ini, saya minta ampun maaf lah. Lebih-lebih saya minta ampun maaf kalau didapati waktu saya berbicara tadi banyak kecacatan-kecacatan yang dapat dari saya, sama ada dalam segi gerak diri saya, akhlak saya dan lain-lain yang tidak melembangkan Al-Quran dan Sunnah, yang tak melembangkan tajuk yang saya perkatakan itu, maka lebih-lebih lagi lah saya minta ampun maaf kepada saudara-saudari dan yang sekalian. Itulah dia kelemahan diri saya sendiri. Sekian, sekali lagi ampun maaf. Wallahu alam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum wa lisairil muslimin
wa ya fauzal mustaghfirin wa ya najat